Boha tu sogot tanomonna i. Berarti ma tu sogot non aha. Ai muse dok songon i. Molo songon on biasa ndang pola manggokhon hamu. Ndang pola manggokhon. Ai dison do ah. Harana manggokhon hamu do di adat-adatna. I ma tung asa. Alai laho do hami memang manarhon adatnami. Laho do hami manarhon adatnami memang. Ala dua dua unona i parboa-boa pe na dison. Na budaya di hata tu na budaya. Ndang binoto be manang songon dia be songon. Unang so baen. Unang, unang jadi so baen. Isi ma pe aku, isi ma, isi ma. Ada di aha, isi ma. Anggo hami ndang adong boto hami be na adong parboa-boa. Iso, ala na pesta i ari Jumat. Di siapa? Anggo sabotulna. Sip, sip, tanah poloto di sodang. Berarti boto hami na budari, ndang tu boto be na budari tu hami. Isi ma pambaen itu, isi ma. Arang be songon i gokkonku. Boha do, Pak? Idok. Apa be sih, Pak? Kalau penguburan nama di sini, sada ulon. Itu mangajari.